ha ke kena monyako phapusing ya khaso. Ya ba o fihla setsokotsane moyeng le pelong ya ka. Ha fihla bana ba hlokahalletsweng ke bomma bona. Ha fihla bana ba hlokahalletsweng ke bontate a bona. Ha fihla nako eo family e kopaneng e sherang bana ba hlokahalletsweng ke mma bona, ba hlokahalletsweng ke ntate a bona, ba seng ba sena ntate, ba seng ba sena mme. Moya wa ka wa hopola bana hore wena ya nkang bana jwalo ka le ba shera, o ntshwarela ke sebedisa lentswe leo. Ha le arolelana bana hore enwa o tla dula hanyeo, enwa o tla dula hanyeo. Nna pelo ya hao e mo amohetse hantle ngwana yo. Nna pelo ya hao e ya mo rata ngwana o. Nna pelo ya hao e ya mo utlwisisa ngwana yo. Na moya wa hao o tsamaelana le yena na, wa mo rata jwalo ka tlo dula ha hao. Na monna hao wa mo rata na, o tla utlwisisa hore ngwaneno o tlo dula mo. Na mosadi wa hao o tla utlwisisa hore ngwaneno o tlo dula mo. Khotso mo mamedi a ratehang, ebile moya wa ka ke kena kwano ke buisana le ngwanenwa wa sonopo. Moya wa ka wa tlola fela wa nketsetsa mohlolo. O mo mamedi a ratehang, ke a botsa hore ngwana yeo o tlo mo tshwara jwang, hore bana ba ngwaneno o tlo ba tshwara jwang. Ke potso e ileng ya fihla ha ke kena monyako phapusing ya khaso. Bana ba ngwaneno o tlo etsa jwang ka bona? Metsotso le 11 ka morao hora ya borobong. Ha ngwaneno a hlokahetse, a sile bana, na o tla hopola mohlang o mo mathela yena ha sebetsa, a rekela bana ba hao diaparo tsa Christmas, a rekela bana ba hao diaparo tsa Nubijara. E re ha kgwedi fela ebe wena ya tlohang pele a ye ho ngwaneno a ilo kopa, empa ha se a tsamaile. Na ntho tse o tla di hopola kaofela na bana ba hae o tla ba tshwara ka ho ya ka moo wena o neng o etsa ka teng, o mo mathela, o kopa thuso ho yena. Ha sa le siyo, bana ba hae o tlo ba tshwara jwang? Moya wa ka o ile wa hana fela hoseng ha ke kena ka phapusing ena ya khaso. Moya wa ka wa duma, moya wa ka wa nketsetsa mohlolo. Ka ipotsa ka lefu, ka ipotsa ka lefu, ka re banna ka jeno a kore ke kene tabeng ya bana ba salang le rona. Ha bana ba bo rona ba tsamaya, ba tloa lefatsheng, Modimo ba hopola. Modimo ba hopola hore na ngwana o lokela hore a sale familing e jwang, a sale lelapeng le jwang. Mme wena o batla ho sala le ngwana ya tswang lelapeng le jwang. Na o batla be lelapa le na le tjhelete, na o batla be lelapa le na le matlo, na o batla be lelapa le futsanehileng. O khoro batla eng? Hona le bana ba bang ba reng ha batswadi ba bona ba hlokahala, ba phele ha monate. Ba phele ha monate, ba tshwarwe eka batswadi ba bona ba ntse ba phela.
Ee, ho na le ba bang ba reng ha batswadi ba hlokahala ebe tsatsi le a dikela, ebe jwale kgwedi e apoetswe ke maru, ebe jwale maphelong a bona ho a fifala e ba sono ka bana. E mongwe o tla hola ka thupa, e mongwe o tla hola ka phafa, ngwana o tla trajua, e mongwe o tla fetolwa leshodu e se leshodu, e mongwe o tla bitswa leshodu e se leshodu. Ntho e nngwe le e nngwe e phoso e etsahalang e tlo lahlelwa ho yena, hobane mmae kapa ntatae a sa leyo. Ha o sana motho ya mo lwanelang, ha o sana motho ya mmuellang, ha o sana motho ya mo emelang. Tsatsi le diketsi. Lenanong lena momamedi a ratehang re tla bua le wena ka ntho e bonang, ka ntho e tsahalang, ka ntho e tsebang, mohlomong e teng ha hao ka tlung hona jwale, mohlomong jwalo ka ke bua tjena ya etsahala ha hao ka tlung. O setse le bana ba ngwaneno, o ba tshwere jwang, ba phela jwang, o ba etsetsa eng, ba phela jwang, o ba etsetsa ba kae bana ba bane ba ngwaneno ka jeno. Ntlo ya bo bona e kae? E kae ntlo ya habo bona? E kae koloi ya ntate wa bona? E kae koloi ya mme wa bona? E kae thepa ya batswadi ba bona? Di kae ntho tsa habo bona? Di kae? O kae e mong ngwana wa ausi wa hao kapa wa buti wa hao? O kae? O phela kae? O phela jwang? Ho etsahala eng ka yena? Na bana ba ba santsane ba kopana? Na bana ba ba santsane ba kopana na? O qetetse neng? Lore mohlomong o ilo hlaha lebitleng la mmabona, o ilo hlaha lebitleng la ntate wa bona. Mommamedi ha ke tsose maqeba, empa ke a ipotsa ka ntho tse etsahalang kwano Afrika Borwa. Motle ha ona lelapa le sa hlahelweng ke lefu, ha ona ngwana ya kekeng a sala ka tsatsi le leng a se a sena motswadi wa hae. Ngwaneso ke a o kopa, ngwana mme ke a o kopa, sebeletsa bana ba hao. Ngwaneso sebeletsa bana ba hao. Le ha wa sebeleditse nako nngwe, ha ona le mong wa leloko a na le ntho tsa hae, o tla ba etsetsa moferefere. Ba rute ho ikemela, ruta bana ba hao ho ikemela, hore lefatshe ha lena monate. Ba rute ho ikemela hore ba nke boikarabelo. Oh Jesus. Mohlomong ho na le ngwana ya llang ha re so tsebe ka yena. Mohlomong ho na le bana ba llang hona jwale ha re tsebe ka bona. Mohlomong o teng ngwana hona jwale ya reng wa tswa e ka re le ya mpona, e ka re le bua ka nna. Ke setse mme ha sa leyo, ntate ha sa leyo. Ke phela bophelo bo bohloko, ke phela bophelo bo bohloko, ke bophediswa ke ba heso, ke ba habo ntate, ke ba habo mme. Ha ntate wa ka hlokahala, ba ile ba kena ba etsa ratase lapeng lena leso, re le teng bana ba ntate. Ha mme a hlokahala, ba ile ba kena ba etsa ratase lapeng lena. Nna ke ile ka siwa le bona ke le monyane, empa ka jeno ba rekisitse ntlo ya mme wa ka, ba rekisitse ntlo ya ntate wa ka. Itse ha mme a hlokahala, ha thwe a sale a nkatile, ha ka etsa jwalo.